Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Her zamanki gibi. Günlük her gün 10 tek hesaplaşmalarımı çekeceğim. Bu sefer hiç para etmeden devam edeceğiz. Bu sefer yenmiş tabii. Mustafa Bey'in Brawl Stars oynuyor. Ne oynayayım? Abone olursanız, like atarsanız mutlu oluruz. Neyse, tamam. Geology rock! Hafta sonları kar park. Pearl is my name. Geology is my name. Geology rock! Carol is my name. Geology is my game. Bugün acaba ne verecek? Ya, onu da bilmiyorum. 5. gün son 19 dakika. İnşallah değil. You've got a quest to fill here. Try to get over it. Don't start believing. Has it really come to this? Come on, let's get physical. Physical. Bir tanesini seçin. Onunla full oynayacağım. Thrilled to be here. Really.
Really? Man. Oh, did I smell tuna? Mark my claws. You'll Lil, did I smell tuna? Laugh and lick. You are stuck with me. Of course I will. Oh, did I smell tuna? You are stuck with me. Friends forever. And the teaser. That makes sense. Mark my claws. You'll remember this moment. Thanks for failure. Have all my 9 lives for this Onda moment. 300 kupa almama son bir kupa kaldı. Thrilled to be here. Real.
sıkıntı yok. Finally, Helal, some peace. helal bize. Helal Yusuf. Helal olsun. Has it really come to this? Ve 12, 14 Thrilled to be here. Really. Evet, geldi bu sefer takımımızda 2 efsane. Claws are out. Free baseball. Burn my claws. You'll remember this moment. Oh, did I smell you? Ya haydi Spike. Burası çok basit ya. Çıkalım şimdi. Oh, did I smell tuna? Saçmalık kupa. Benim... Buradaki ödül almamıza ne kadar kalmış? Son 11 dakika. 11 dakikada ne yapsak? Bir aşamalı bitirelim. Aşamalı doğru gittim sonra ödül açtıklarını bilmiyorum. Buradan ne seçelim? Here to save you again. In the name of reluctance, giving angelic hello and goodbye. Here to save you again. Şöyle bakarsak adamlarımızın daha güçlü ama tek etkileri yok. Giving angelic thanks. Dedik. Guess I have to be heroic.
families involved. Guess I have to be heroic. Wow, I'm a cat. Try to get over it. Son 7 dakika kalmış. Son 6 mı 5 mi 7 dakika daha var. Yaşadım. Wanna fight, man? How do I look? A worthy adversary. Let's get physical. Physical. Oyunda şu an hiç kimsem yok ya. Kulübümüzü de göstereyim. Gelmek isteyen gelebilir. Şimdi gel. 17 kişi var. Gelmek isteyen gelebilir. Kulübümüzü göstereyim. Kaç dakika? 4 dakika. Yarın da bir PUBG videosu çekeriz. Aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Unutmayınız arkadaşlar. Elmas olsa da şu olsa. Evet şu. Lili. Hatta şu an ne alalım? Bir tane kostüm alalım. Hello, hello, hello. Pitch perfect performance.
Marine kitimiz var. Kiti taşınacağım. Kiti. You are stuck with me. Thrilled to be here. Really. Bu da güzel. Hoots, floats, and Arkadaşlar bir dahaki boats. videoda çektiğimde hangi kitin kostümünü alayım? Feline good. Ona göre söyleyeyim, ben bu ikisinden Cat's birisini got your alayım. tongue. Onlar artık devam Yes, I ediyor. have. Son 2 dakika. Again. Büyük kupadan 954 kupaya kadar düştüm. Hiç kazanırsam en azından 960 olsun, sonra kazanırız artık. I'll wing it. Literally. Şekerimin dolmasını. Hayır, pusu pusu burayı mı buldum? Guess I have to be heroic. Son 1 dakika. Prepare to face divine disinterest. Buradan geçeninden vergi alsam nasıl olur arkadaşlar? Hadi gari geleyim deme. Hadi gari lütfen gelme. Lütfen gelme. Vay. Neden hoş geldin. Hayırdır oldu. Giving it so.
Sana inanamıyorum. Buradan aldık. Buradan ödümüz kullanacak. Sıfatı. Ödül kostümü verdi. Ve görüşürüz arkadaşlar.